Bura ne? Oğlum bu ne lan? Sen kimsin? Gel. Sen kimsin? Tanıyor musun beni? Gel. Bunu böyle atmışlar. O gördüğümüz anne değil bu. Gel. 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 Gel lan karamel. Ne saklanıyor oraya? Yeni kuğa gibi. Gelin. O ufaklık neydi lan? Bak o da var. Gel kızım. Gel. Temiz bir yer arıyorum da. Gel. Bunu böyle atmışlar. Çoban köpeğiymiş bu. Sen ne yapıyorsun? Ne düşünüyorsun? Eşyanı kaybetmiş çoban gibi. Ha? Hı. Yaşmama getiririm sana. Bak. Bilmiyor belleme. Bu ara kusuk gibi oldun ha. Hı. Hadi kalk. Hı. Tamam özür dilerim. O bir tane anne gördüydük ya o değil. Onun kulakları kesik değildi. Bu kesik. Bu çoban köpeği. Nasıl kilo aldı gördünüz mü? Gören de bu da hamile beller. Gidiyorum ben kızım. İşim çok. Şu ne lan? Koyun eniştesi gibi. Hadi kızım yemeğini ye. Nasıl kilo aldı gördünüz mü? Bugün salı. Kuş sesi mi bu?
Bismillah. Ayağıma diken battı. Bu ses mi bu? Gel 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 gel. Aman lan. Sen kimsin lan? Ha, gitmiş şöyle eşekler. Yürü Ozan. Gel buraya. Bunlar bizim baktığımız yavrular. Ama yolun kenarındalardı. Hatırladınız değil mi? 5 tane. Burada başkası mı var yoksa şey mi? Bu sesi miydi lan o? Ha? Öbürkü nerede? Bir de uyuz var bunların yanında. Uyuz da toparlandı ya. Şunların güzelliğine var ya. Bunlar şurada yaşıyor. Şurada 150-200 metre ileride. Siz o zaman hiç buradan ayrılmayın. Ben mamanızı buraya getireyim, tamam mı? Burası iyiymiş.